oro Mandai bazar thana bwskango. Khe tabuk thangnai ang tabuk kaisa jaga thangna, tamo hwnkhe kaisa jaga wak naharnani bagwi tini khe kaka songni naharnani. Bausoni khe nahar phaikha emergency phapat. Khe tabuk hwnkhe kaka songni nahargana. Hwnkhe ang paikha gym o thanai tini gym o colour laini colour. Rong rwnani hwnkhe rong rwtwtwi gym bo khainai. Naitwi norok chaya sak. To biscuit tei biscuit, o biscuit hwnkhe thokjago ang. Khatam sa. Bike thai. Bike sa. Oh. Hwnkhe chwng tabuk gym o thangna bagwi Dasrath bai hadokna phai tongo ang khe. Hwnkhe tabuk gym o thangnai. Gym o thangwi tini bui khe tamo ma phaiya do gym o tini. Haiphano chwng gym o ma thangnai. Tamo bagwi hwnkhe gym o colour rwnai bwla. Hwnkhe kebeng kebeng wngnai hwnkhe chini bagwi chini permission gym khaina bagwi. Hwnkhe chwng gym khainai. Hwnkhe tabuk chwng tini gym o thangwi gym bo khainai. Colour bo rwlainai chwng tini gym. Norok nai tongdi. Chabi na thar nayok. Wow. Tao gym colour ri tongo, change wngnai. Ai colour ma tongmani. Order ri tongo. Mama light kisa tem naithoknai, ta colour gana, nongno olok phunukno. Colour paikha khe rwbai khe, omo colour painani 2 din nangnai. Pura side side wall o jotono rwbai colour. Haroknai tong kutung kutung. Watwi yang nahar tong arwi tong. Dek. Gym o keb kwrwi tongkhai, chwng tini tao gym khai tonglaio naidi. Tini gym bondo. Chwng gym khulumano ko gym colour ri tongma colour. Ang bagwi tini gym bondo. Gen wngkhe se sao. Amo phet. Wngkha. Nogo thik tongo. Gari no sala kha manja. Su! Su bo, rula rubo. Su, se Neymar, se Neymar. Ha? Kara machine la. Nayok nai je plai ko. Chini Mandai nayok. Ei, nayok ya. Nayok. Ei, ang nayok ya. Nwng chini dogan man tho tho sare. Ekdom first class. Fantastic. Ekdom fantastic, beautiful. Customer rok jesa hayang itam sala sala chabar ma phaidi. Ei, oro phaidi, hokon dogan phaidi. Takai hokon ni signboard kwrwi. Signboard rwnai to khode. Mister Hokon ne. Single, single, single walk, one shop. Tabo horong hodo customer ko teruk teruk phai tongo. Koi koi sini customer tei khoroksa phai tongo, sini customer. Sini customer. Abo main, abo main abo. Sini customer phai tongo, sini customer tamo mane hokana tongo de.